E ta un experiencia hopi bunita. Mi ta un persona completamente diferente compara cu prome dia cu mi a cuminsa aki na Universidad di Aruba y awe. Tabata dificil na comienso, mi no ta bay gaña. Mi a dura 4 aña aki na Universidad di Aruba. Mi a cuminsa temporada di Covid eigenlijk. Nos tur tin e privilegio cu nos por a bay full un semester online. Mi por a keda cas cuida mi baby chikito cu tempo a caba di nace y te cu aki e cu mi presente na mi graduacion final. Mi conseho ta cu ta si ami por haci, abo tambe por haci. So ami a haci'e cu dos yiu chikito. Mi a haci'e cu ora cu mi a caba di duna luz na mi mi baby mas chikito. Mi a duna luz na juni y ya na augustus mi a cuminsa scol di biaha. Ta dificil na comienso, pero cu bon planning y support tambe di bo famia, sigur cu bo ta logra. Un mensahe cu mi tin ta pa no give up. Esey ta algo cu mi a siña tambe pa haci. Ta tin momento nan den full journey aki cu mi a pasa den dje, cu mi a cuminsa duda di mi mes, mi a cuminsa pensa esaki ta algo cu di berdad mi por logra haci, pasobra e no ta facil, pero e no ta imposibel. Dus cu un bon guiansa y un bon yudansa y un bon planning, sigur sigur abo tambe por logra bo soñonan cu bo ta desea.